Salom, siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklari bilan men Feruz Rahimiy. Ravandi Sabz rahbari Amrullo Solehning daftariga qilingan qurolli hujum qurbonlari soni 20 kishiga yetgan va 50 kishi yaralangan. Afg'oniston shimolida noominliklar barq ta'minotiga qanday ta'sir qilmoqda? Barq toliblarning yana bir moliy manbaiga aylandimi? Taqriban 32 ming mushtarakni pulini toliblar oladi, 30 mingini markaz shahri Maymanaga bizlar olamiz. Ikki marotaba halokatga uchragan Boeing 737 MAX uchog'ini ishlab chiqarish uchun yetarli mablag' ajratilmagani da'vo qilinmoqda. BBCning maxsus guzarishi. Kobuldagi Ravandi Sabz nomli harakat daftariga qarshi uyushtirilgan hujum qurbonlari soni 20 kishiga yetgan. Yakshanba kungi hodisada qurollilar Afg'oniston amniyati kuchlari bilan yarim tungacha otishmani davom bergan. Ravandi Sabz rahbari va saylovlarda Afg'oniston jamhur raisi Ashraf G'anining muovini Amrullo Soleh hujum payti o'z daftarida bo'lgan, biroq unga hech qanday zarar yetmagan. Shafi Bego'g'li hujum ro'y bergan mahalga borgan. Kobul shahrining 4-nohiyasi, Ravandi Sabz daftari yoni. Bu yerda qator portlash yuz berdi. Portlash bittasi mana shu ko'chada yuz berdi, yana bittasi bu ko'cha orqasida yuz berdi. Undan keyin hujumchilar Ravandi Sabz daftariga hujum qilishdi. Hujum qariyb 10 soat davom etdi. Portlash shu darajada kuchli bo'lganki, bu yerdagi qator binolar shishalari sinib to'kilib tushgan, shunga o'xshash bir nechta motor ham o'tga yongan, odamlarga ham zarar yetgan, talafotlari ham bor, moli xisor ham jiddiy shaklda yetkazgan. Portlashdan keyin amniyatiy kuchlar kelib atrofni o'rab olgan va bu yerda uylarga o'ralib qolgan, qamalib qolgan o'nlab kishini ham bu yerdan qutqarishga muvaffaq bo'lishdi. Urush kecha soat 11da nihoya topdi. Bu hujum jarayonida Ravandi Sabz boshlig'i Amrullo Solih ham o'z daftarida bo'lgan. Ammo u hujumdan omon qolgan. Uning harakatida bo'lgan bir qator kishilar o'lib yaralangan. Ayni holda Ichki ishlar vazirligi qurbonlar aksarisi oddiy aholi bo'lganini ma'lum qilgan. Hodisa guvohlari hujum haqida shunday deyishdi. من همی شیشتگی بودم که یک وعده گویا گرم‌بست. Do'konimda o'ltirgan edim. Qattiq portlash bo'ldi. Tashqarida otilib ketdim. Men dud ichida qoldim. Hamma yoqni yig'i solgan edi. اتاق شیشته بودیم، یک چند دقیقه هم قد بچا. Do'stlarim bilan suhbatlashib o'ltirgandik. O'sha payt portlash bo'ldi. Kilkin shishalari hammasi to'kildi va hammamiz jarohatlandik. Hujum Afg'oniston jamhur raislik saylovi kampaniyaning ilk kuni yuz berdi. Saylovlar 2 oyda bo'lib o'tishi rejalangan. Bu kabi hujum kandidlar va oddiy aholini tashvishlantirgan. Hozirga qadar bu hujum mas'uliyatini hech kim o'z zimmasiga olmagan. Kobuldagi amniyat vaziyatidan Faryobdagi vaziyatga o'tamiz. BBC O'zbek xizmati Faryob viloyati amniyatiga oid maxsus guzarishlarni berib kelmoqda. Faryobdagi noamnliklar yuzlab kishining o'limiga sabab bo'lgan va minglab insonlar ovora bo'lgan. Bugun amniyatiy tahdidlarga qaramay, faryobliklarni barq bilan ta'minlashga harakat qilayotgan Faryob Breshno shirkati raisi Abdulhamid Jaloliy bilan suhbatni tomosha qiling. فاریاب در سطح افغانستان اولین ولایت که bu nimaga, jang janjolga giriftordi. Bu to'g'ri, soli 97ga ham 770 nuqtadan uzildi. Vaqtiki layn uziladi, riyosati Faryob Breshno maqom rahbariy viloyatni jarayonga qo'yadi. Riyosati umidi Afg'oniston breshnoni jarayonga qo'yadi. Ba hamkoriy bular bizlar laynimizni toqib kela olamiz. Endi bu nima uchun uziladi? Endi shu yel oqimida ko'proq urush bo'ladimi, shu uchunmi? Yelga shu bizlarda laynimiz ko'p masiri sarak umumiga vasl bo'lganda, asnoyi jangga marmi tegadi. Buni amdi na tolib uradi, na davlat uradi. Asnoyi jangga marmi tegadi, layn uziladi. Men o'sha vaqtga, o'sha lahza barqim uziladi, mardum qorong'iga qaror topadi. Men ko'p moyus bo'laman. Vaqtiki laynni toqib kelaman, mardumni qorong'i bo'yi yaxtilikka chiqadi, unga ko'p xushhol bo'laman. Maymanani te'dodi ulusvoliy taqriban 14 ulusvoliy, 14 ulusvoliydan uch ulusvoliy bir qismati ulusvoliy Pashtunkot, to'rt ulusvoliy bo'ladi. Markaz Navoiy shahri Maymana komilan barqdan mustafiddi. Qancha famil? Te'dodi mushtarakimiz 62 famildi, 62 ming. 62 mingdan 30 mingi dohili shahri Maymana, 32 mingi mahallot ulusvoliylar istifoda qiladi. Uch ulusvoli ki bor, ulusvoli Xoja Sabzpoy, Shirin Tagob, Davlatobod qismati ulusvoli Pashtunkot va Ko'yi Pashtaxonni pulini toliblar oladi. Mutaboqisini pulini markaz shahr Maymanaga keltirib, bonklarga taslim beradilar. Shu toliblar pul olayotgan miqdor endi qancha pul bo'ladi? Taqriban 32 ming mushtarakinni pulini toliblar oladi, 30 mingini markaz shahr Maymanaga bizlar olamiz. Foryob Breshno shirkati rahbari bilan mahalliy jurnalist Zohir Aniq suhbati edi. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Kaliforniyadagi oziq-ovqat festivaliga qurollangan shaxs hujum qilgani oqibatida kamida to'rt kishi qurbon bo'lgan va 15 kishi yaralangan. Hujumchi yillik sir festivali bo'lib o'tayotgan Gilroy shahri polisi tomonidan otib o'ldirilgan. Rasmiylar uning sherigi bormi yo'qligini tekshirmoqda. Nayjeriyadagi shia guruhi hukumatni ushbu guruhni manʼ qilish to'g'risidagi qarorni tanqid qildi. Endi Nayjeriyadagi Islomiy harakat hukumatning uni terrorchilik tashkiloti deb atashga ruxsat bergan mahkama qaroriga qarshi chiqishi mumkin. O'tgan hafta guruh yetakchisi Ibrohim Zakzakining ozod etilishini talab qilgan norozilik namoyishlari zo'ravon tus olgandi. Rossiya muxolifati rahbari Aleksey Navalniy Moskva kasalxonasidan qayta qamoqxonaga olib ketilgan. Dastlabki tashxis hassosiyat edi, ammo uning shaxsiy shifokori u zaharli modda bilan zaharlangan deb taxmin qilinmoqda. Tibbiy guruh mustaqil tekshiruvlar uchun soch namunalari va kiyimlarni yubormoqchi. Boeing shirkati sobiq muhandisining BBCga aytishicha, 737 MAX uchog'ini ishlab chiqarish jarayoniga yetarli mablag' ajratilmagandi. Ikki marotaba halokatga uchrab, 346 insonning qurbon bo'lishiga sabab bo'lgan bu uchoq hozirda to'xtatilgan. Uchoq savdosidan Boeing milliardlab dollar foyda ko'rgandi. Boeing da'volarni rad etgan va uchoqni eng amin uchoqqa aylantirishga tayyor ekanligini aytgan. 737 MAX uchog'i Boeing shirkati uchun tijoratiy zafar edi. Ammo tayyoraning kompyuter tizimi noqisligi tufayli ikkisi suqut qildi va 346 kishi halok bo'ldi. Adam Dekson MAX ishlab chiqaruvchi muhandislar guruhini boshqargandi. U xarajatlar pasaytirish uchun doimiy bosim ostida bo'lganlari va ishlab chiqarish manbalari ham yetarli darajada bo'lmaganligini aytadi. Certainly what I saw Men guvoh bo'lgan narsam shu ediki, vazifani bajarish uchun yetarli manbalar mavjud emas edi. Asosiy maqsad katta bosim ostida xarajatlarni qisqartirish edi. Tayyorani ma'lum miqdordagi xarajatlar bilan ishlab chiqarish uchun injenerlarga hadaf tayinlangandi. Lekin rahbariyat jamoasida bu kabi xarajat xavotiri mavjud emasdi. Bosh ijrochi Dennis Muilenburgga 70 milliondan ko'proq maosh to'langan. Boeing shuningdek o'z sahomdorlariga 17 milliard dollar to'lagan va qo'shimcha sahomlarni sotib olish uchun 43 milliard dollar sarflagan. Bu sarf-xarajatlar tufayli Boeing kompaniyasining sahmi 5 yil mobaynida uch barobarga oshdi. If you supercharge the incentives. Agar siz rahbar xodimlarining imtiyozlarini oshirsangiz va ularning vazifasini sahom narxini ko'tarish ekanligini aytsangiz, ular xavfsiz tayyora ishlab chiqarishga u qadar e'tibor qaratmay qo'yadilar. Boeingning aytishicha, ishlab chiqarishga sarmoya kiritish bilan hissadorlarga to'lovlar o'rtasida muvozanatni saqlashga harakat qiladi. MAX uchog'ini ishlab chiqarishga xavfsizlik, sifat hamisha diqqat markazida bo'lganini ta'kidlaydi. BBCda sport xabari edi. Real Madrid futbolchisi Garet Beyl Chin futbol klubiga o'tish jarayonini bekor qildi. Uelslik 30 yashar o'yinchi haftasida 1 million dollar to'lov bilan Chin Oliy Ligidagi Jongsunning klubiga 3 yil shartnoma asosida o'tishi kutilardi. Real Madrid bu shartnoma uchun to'lov puli so'ragan. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Eslatib o'taman, bizning Facebook sahifamizga ham murojaat qiling va biz bilan aloqa quring va so'nggi yangiliklarni u yerdan tomosha qilishingiz mumkin. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Sog'-omon bo'ling.